Дьокуускайга олунньу аҕыс күнүгэр бэлиэтэниэхтээх наука күнүгэр аналлаах тэрээһиннэр саҕаланнылар. Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университекка устудьуоннарга, үөрэнээччилэргэ «Час науки» диэн научнай сырдатар-иһитиннэрэр аһаҕас лекциялар ыытыллаллар. Уопсайынан наука сайдар оҥкула университеттан саҕаланар. Эдэр учуонайы кытта Алена Анисимова көрүстэ. Мира Саввина наука эйгэтигэр элбэҕи эрэннэрэр эдэр учуонай буолар. Кини Соҕуруу Корея Кванджу наука уонна технология институтун ситиһиилээхтик бүтэрэн, Сахатын сиригэр төннөн, билигин дойдутугар удьуор ыарыытын үөрэтэр-чинчийэр үлэтин түмүктээн эрэр. Мира саха киһитэ бэйэтэ да билбэтинэн илдьэ сылдьар удьуор ыарыылаах диэн этэр. Ханнык кэмҥэ ыарыы күөдьүйэрин, тиллэрин эдэр учуонай маннык иһитиннэрэр. Автономно-рецессивные диэн ыарыылар бааллар үһү. Ол ыарыыларга былаана холобур киһи была доруобай сылдьан ыарыыга кубулуйар мутация мутацияны бэйэтин геныгар илдьэ сылдьан сөп эбит. Ол иһин ол киһи былаана олох билбэт оннук ыарыылаах буоларын, ону оннук же мутациялаах киһини көрүстэҕинэ оҕолоро уже ыарыылаах оҕо төрүөн сөп. Доруобуй кэнчээри ыччаттардаах буоларга киһи бастатан туран бэйэтин ис ыарыытын билиэх тустаах. Онтон билиҥҥи кэмҥэ удьуор кэхтиитин тохтотор күүс көстө илик. Нэһилиэнньэҕэ табыгастаах маассабай скрининг ыытыллара табыллыбакка турар. Онуоха кыттарбакка турар кыһалҕаны көҥүс айаҕын эдэр учуонайдар сабар, быһаарар суолу тобуллулар. Биэчип чем была буһа түргэнник быһаарыы. Бу биэс бу биэчип была түөрт чаас иһигэр биэс ыарыыны биирдэ быһааран кэбиһэр. Ол иһин бу түргэн түргэн методика буолар, уонна атын методикалар даар быдан чэпчэки буолар тахсар. Уонна ити массовай скрининга адьахайдык табыгастаах холбор элбэх киһини бэрэбиэркэлииргэ. Билиҥҥи методиканан былана үс күнү быһа биир киһини анализтахха сөп. Бу методика былаана биир киһини биэс ырыга түөрт чаас иһигэр быһаарар. Саханы ордук чорбойон биэс ыарыы ытарчыта хам тутар эбит. Ол эбэтэр кырыҥ уохтаах буолар уҥуох ыарыыта, көрөр ньиэрбэ хатыыта, дьүлэй буолуу, сис тоноҕоһун ньиэрбэ ыарыыта. Билигин бу мутацияны түргэнник билии күлүүһэ көһүннэ. Эдэр учуонай Мира Саввина биочибын олоххо киллэрэригэр алта сыллааҕыта улахан российскай грант көмө буолбут. Биочип Санкт-Петербурга таҥыллар эрээри, киини ааҕы улахан үбү ирдээбэт. Эдэр учуонайдар уопсайынан таһымнара үрдээн турар. Маныаха кинилэри өйүүргэ Мира көрөрүнэн элбэх грант ыытыллара наада. Мин элбэх эти грантовая поддержка баар буолуон баҕарабын, потому что оннук өссө үчүгдүк сайда илик чыһаныбын, гынан баран бile ситэ сайда илик, ол иһин больше молодежь молодежьтары поддержкалыыр ол бу конкурстар, граннар өссө элбэх буоллунар диэн баҕарабын. Билигин эдэр учуонай кыыс Мира Саввина дебиачивынан эрэ муҥурдаммакка салгыы бу удьуор ыарыытын хайдах тохтотор, намтатар, сэрэтэр туһунан чинчийиитин салгыыр соруктаах. Өскөтүн саха аймаҕа бэйэ-бэйэтигэр үөлэр тухары бүөмнээн олорон хаан булкуспакка удьуор ыарыытын үөскэппит буоллаҕына, маны өһүлэр, хамсатар күүс учуонайдар илиилэригэр. Наука сайдар, олох салҕанар. Аленсий Максим Бурцев, Дьокуускай, Вести.